Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini hari Minggu tanggal 4 Desember. Kita akan memanen madu Torachica dan Hitama. Ya, mantap. Ini keadaan topping di musim hujan, menyusut ya, tapi alhamdulillah madu tetap ada. Mahal. Nah, kondisi topping musim hujan. Busuk. Pecinta madu ini. Di lokasi farm ini, di daerah ini dominan pohon kelapa di sini dan kebun sawit. Garang nih guys. Susu guys. Musim hujan. Garang deh guys. Mirang-mirang. Itu be polen.